Yan. Ayan guys, pinakatan namin ng lambat. Ayun, titignan na kung may huli. Tignan natin guys kung may huli. Araw, kadaming lumot guys. Puro lumot guys yung huli. Kakapal naman pala ng lumot dito. Ayan guys oh. Lumot guys. Kulay green. Walang huli guys, puro lumot. Oh, wala na. Oh, meron daw isa guys. Nasama sa lumot. Madulas pag malumot. Ayan guys, puro lumot. Oh, may. Oh, may huli na guys. Ayun na. Nagulat pa oh. Ayun guys. Oh, malalim na guys. Lumalalim. Ayun, lumubog na guys yung Ay, lumalawin na guys. Uupo muna ako guys, nangangawit ako. Oh, hindi ko na makita guys yung Oh, tabi-tabi. ayun guys, kadami guys oh. Akala ko guys puro lumot. Oh, Oh. Ay. Madami pala guys, kahit madaming lumot. madami sila. Ayan guys, lumalangoy. Malalim pala tong ano na to. Hanggang kumukontra. Kumukontra ba yung aso pa? Ayan guys, hinila na. Araw, kadami guys oh. Oh, tabi-tabi guys. Madami pala kahit malumot. Oh. Kadami. Oh, Pa ako dito. nako. Mahirapan tayong magtanggal niyan. Madami pala. Pati lumot madami. Pati lumot. Oh. Ulitin pa natin pakatan. Wag na tamalumot. Sa kanila naman yung tira. Kadami guys. Kadaming lumot. Daming lumot. Maganda sanang pakatan to pag walang lumot na. Ayan guys. Oh, Ayan na guys oh. Ay, madami ding tilapia guys. Hindi lang lumot palang laman oh. oh. Tilapia oh. Kadami oh. Lagay natin dyan para makita. Yan na guys. Linisan mo man yung paglagyan. Ayan. Ayan na guys oh. Malisan ito. Oo. Ayan guys oh, kadami. Oh, may laman guys oh. May nakabitin pa. May nakalambitin pa guys, ayun oh. May ayan guys oh. Gold guys oh, gold. May ginto palang isda. May ginto palang isda guys oh. Oh. Golden fish. Oh, yan guys oh, kadami. Oh. Saba. Nakatumba kahit may lumot. Oh. Oho. Ay. Ayan. Oh, tanggalin na namin idol ta. Guys oh. Oh. Yan guys, yung natanggal oh. May natanggal na. Mahirapan kami dito guys, kadami oh. Itong isa taga Bicol yan. Hindi man. Harap ka naman para huwag kang ngingitik masyado ta. Oo nga. Si Papa! Oh.
Oh, dito na kami matatagal. Oh, tulungan ko munang magtanggal. Nagkukulipagpag ng tilapia. Kadami Oh. guys, 3 kilo guys. Ayan na yung nahuli. Oh. 3 kilo guys. Oh. Oh. Buhay na buhay.